Biyake gima mwanchi omuliyerera n'ebiro binde ngo kwaligania semesa ya Amayia imeya Ndizi TV elindengo yarera na raya nyareko bakago kolekana ku rukingo ngo Chinsa Isano chingaki twatigaire amatuko 15 na limo tosoye ase obocholi obonene ase togendete kweneki siasa chigendete kubwata ense ase obomobwo azimio la umoja bokora wano mukonyi boyokoranekero kyobara bwense gwetera obomobwo madhakarua anyareko gotarira county ya Kiambu Chinsa mochilchia keno erigokwana nabamenye bensemeyo asoko basira ase obocholi bule busiri tariane Frida Kerubo na Chinsa mochibiorokerero ni gotochikoya kwa tukubaterana nere Joshua Auta ngwira nanda segeke egekegeke ngomanye na raina kwaliganiri. Chingaki ogendete kutubwate na bagotonyora gali Chinsa mochia Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bago Chinsa mochia YouTube na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Chinsa mochia website na bagotonyora gwetera www.ndizitv.oi umanchi omuliyere gingo chaka kigima chingaki togerigeretie obocholi obonene abaronereri nigo bali chimbero ase okoeneki banyereko bagokwana na bamenye be Chinsa mo asokoeneki obobi ase obocholi bule busyo oyo koligekero kwebojumbe emebunge ya nyaribali masaba Ben Ondari niganyareko bagakumerana nabamenye bensemeyo abo ase aererana rera chikuikera nikiara nyareko bakagoso ase obugambi oyo niganyareko bakago kubasaba banyareko bakumosira elinde achikoleta amonchorerio ase chinsemecho abantu baminto mwaigule obocholi mbokarotale chitaliki kianda nande oyo minto mogeni omumuro no muyale nande ntomwanjete lakini abantu baminte mwaigwa mugavano ituma chagwatera bona ensio machago kwano nketa bwati etogo se abaiga abantu baminto enyama nebenke tiga abantu bakoraki ba Romania oroche togo saba abantu baminto bakuru moina botondo na bakorwa moina boguche ntobanjete twababwate siri chikulenga chientambe oyo minto machagu nko boli aro bogavana unakonya kwebera liga kwa mwatole tumubwate siko sento mubwate lakini nko mubwate sole kiara no munyali bali lakini kara tukwanere biya lakini gaki ebirogo byonse ebiko genense meyemo iyo itakuwa haki kweli tigango twa abaraibaru ko Chinsa mochons ekiagera magendera koraki alengana kerase igabantu baminto nko basaba chitaliki kiando motienyuna ne mwimo kaso bunge Ekerekyo nigo omo MCA bwe wodi ya Kiamo kama omweske matara asabira bamenyi bensemeyo korandia omulembe chingaki liberera lya siasa lyagende konyara ko bali kwenekigwa anene mono ase orogongo rwa busimu oigo nigo abenekilya bamenyi bensemeyo nigo arachikonyara ko bagakoba ase etebe elinde banyara ko bakumusira buna omo MCA obo aba minto ba Kiamo kama ngo bakerambia mono esababu mwambo ati siasa by election na saya gatara na intwe mokange kepindi kyo mwaka oyomo ngati gotambokia ngati gotamboka gotabokia emirimo yabekira se chifairime mwansaberete na saya natwancherete tukatabokia emirimo yibuya abaminto kisugulia mbonongo kisabaga kimo chikondugie bwane mbonongo saba mombo atesie egere na nchembale kirobo kima morore na kinkoro gobo kima bwane egento kende abantu bali bawaka chikura chonse baminto ba Kenya gaiga egente getangani kitariki kiandango ikachire naende chiere mobe no molembe
Omo director Nyakiramba Nyandusi nigonere ayenyorera libagali gukwana n'abamenyi bensemeyo asabagania barandie omulembe kinga kiturigereti obocholi obonene boigo nigo ayenyorera libagali okumwakira ekuku oyokuliekero kyobugabana ime county ya Kisii Simba Arati linde gochikoleta amauncherero ase orogongo rwagusi boigo nigo anyara ko bagakuba mochi abali bakolika ase emitandao una onyare ko bakagotika kumusira Simba Arati na bwego kumusira oyokuriekero kyobugabana gwetera ekyama gya UDA omoske Ezekiel Machogu Ombaki ntutageta masikani ntosigeta barai iga oyo minto Machogu gregese no ara omochumbo no nyaribani masaba nilimwandora anda angeli go jana cha komukwani na masikani ya manene ba manyene kori kanga na defectiri kurwase Paulo Simba Arati ngana tebire macha kungu support ga kina kwa na kende mwar pasanda to wa tebie gente kam 40 yo marembe tota gete chikura chia kuna marembe mtu akora chikura aga by election chisegi mtu arwanet emnyore karera lakini Simba Arati na rengo rinya chekirogoro by election dija rengo abantu bakasunyuntu abantu bakaitwa Simba Arati na rengo ribonjari to wate by election ya bopore abantu bakaitwa abantu bakasunyuntu Simba Arati na rengo igo mosa de Simba Arati erieta mumotige abana inji bamwakire chikura muna batagete Omorikyo manene bwobo bwa Kenya Kwanza Alliance Veronica Maina nigakorire etara yae ase county ya Murang'a gukwana n'abamenyi bensemeyo ase aliko mwakira ekoko oyokweruruki ebendera yobomo bwo Dr. William Ruto nigo abenekeiri abamenyi bensemeyo gochora abarai abaronge nabo igokoeneki amagenderero anyareko bagakorekana ase NCH ya Kenya oigo nigateba buna omorai William Ruto nere obonete koba omorai ogatano bwense ekiagera nere obwate chimbwa chindonge na boigo omanyete obokongo bwa bananchi. As UDA party, we will continue pushing together with the Kenya Kwanza coalition to make sure that on 9th of August 2022 Dr. William Samoei Ruto will be the 5th President of the Republic of Kenya. And that is the declaration we make while at Kanyenyaine Primary School grounds. And we say that we know God is on his side, he's chosen of God, and he's the next President of the Republic of Kenya. And we are asking all the voters in Murang'a County, because your Secretary General comes from Murang'a County, it is time for us to come together and say thank you for allowing us to hold the position of the Secretary General of the biggest party in the Republic of Kenya and the biggest coalition in the Republic of Kenya. Wizara y'ekisemi ime county ya Siaya wananigo ya imukiri egetambukero ekeya ase eskuru y'oboroso ya Nyamuninia ime yayala yani gagocha magega y'eskuru eyo komwa omworoki wa wekerasi kya 5 na 3 ase banyate ko bakumoita nabo igo kobimba omoberoye magega yo gotaikia amagisi chimi inye asanyate ko bagakonyora amagisi chimi 340 wananigo abaiboli bae banyareko bakwemurungania kubwatikana negekorekyo abo ase wizara ya y'ekisemi ase county yo yatebire ne chikoimoki egetambukero egetindi ase onde wensi oranyareko bakagokora egekorwa bunekyo kuchapa. Unaweza chapa hata mtoto viboko isipite hata zaidi ya 3. Hiyo ni kawaida, mtoto lazima pewe punishment. Lakini hiyo yao si kuchapa mtoto. Juu mtoto ukiangalia mtoto hata sasa hivi na kuongelesha mtoto ako na alama ni ile singekubali mtoto anishinde, but mtoto hata hakuwa anataka kurudi kusoma kwa hiyo shule. Kwa hizo harakati nilikuwa naongea na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akaniambia ati kuna mwalimu anaweza chapa mtoto kidogo lakini kumbe
mkono yake ndio mbaya, inaumiza mtoto. Nikamwambia mwalimu, kuna tofauti ya kuadhibu mtoto na hii ni kupigwa, si hiyo kiboko unasema. Tukaongea na yeye. Nikamwambia mwalimu, hii sasa si hata mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Kama mtoto amelia hata karibu alikuwa anajaribu hata kuenda kujinyonga. Yule alisema hawezi rudi hata kwa hiyo shule tena. Hata kama aenda hawezi rudi, afadhali ajiue akufe. Sasa ndio tunajaribu kuongea naye, hata hakuwa anataka kwenda shule paka leo. Hakuwa anataka kwenda shule. Manje mulirira kurosobora obotero ni wanaikire omweli obwa Amayia Chinsa Isano na Ibere kulende chikoraga Chinsa 10 ayona mange no yonyore asenchira yobwenye enda gotobwati Chinsa mochi cha Facebook gwitira Ndizi TV News Digital na bego Chinsa mochi YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News magai kamera asoko ene kibuna ebicha na boigelio gira gwikira sole asenchira yabene no mulikito Petronila mukeira tonya kwatokubwatirana Joshua Auta Chinsa mochi berokereria na nche Eliane Frida Kerubo ngokoganiria obuligereria obuya.